Yn y dechreuad, yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd gyda Duw yn y dechrau. Trwyddo ef y gwnaed pob peth, hebddo ef ni wnaethpwyd dim a wnaethpwyd. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd hwnnw oedd goleuni holl ddynol ryw. Mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid oes gan y tywyllwch goresgyn ydyw. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made, and without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was the light of all mankind. And the light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. Gan groesawu pawb i'r gwasanaeth y bore yma, mae'n braf cael bod yma gyda chi yma yn Llundain. Chi'n cael eich chwythu mewn tymed bach o Mary Poppins heddi, byddwn ni'n gweud, yn llythrenol. Ac mae'n braf cael bod gyda chi yma yn yr Eglwys. A diolch am y croeso ac am y gwahoddiad. A o'n i'n dweud gyda fach, dydw i ddim yn derbyn gwahoddiadau 2 flynedd o flaen llaw fel arfer. I don't accept invitations 2 years in advance normally, because who knows what's going on in Mynydd in Newport. But you had given Rhys such a wonderful welcome in the year that he was here in London that I felt compelled to accept and to come back and share with you hopefully some thoughts this morning with you. Felly, I ni yma, y bore yma, ac mae'n fraint cael bod gyda chi. Ac felly ni'n mynd i ddechrau'r addoliad trwy ganu bore yma, ac diolch i Manon am y cysylltiadau rhwng Manon a fi. Oedd rhieni Manon yn yr ysgol ar un pryd a fi. Manon's parents were in school a few years older than me, so it's lovely to have Manon play for us this morning. Ac ni'n mynd i ddechrau drwy ganu 841, 841. Agor y di ein llygaid arglwydd i weld angen mawr y byd. Gweld y gofyn sy'n ein hymyl, gweld y dioddef draw o hyd. Maddau un i bob dallineb sydd yn rhwystro grym dy ras. A'r anghyfrwydd sydd yn ein llethu wrth fwynhau ein bywyd bras ac yn y blaen. 841. 81. O na, fi di roi remin rong i chi. Na ddechrau da. 814 yw fy Manon. Fi jyst wedi panic o ti nawr a fi. Ymddiheiriadau. Nawr te, na chi'n gweld yn neud pethau trwy hast, nawr te. 814, newn ni gael yr un nawr. Ein gwlad, fi'n iawn nawr? Ein gwlad a'n pobl gofio nawr, oedd yr llall yn neis, hefyd y dweud y gwir. Mewn gweddi wrth dorsedd fawr, gad i'n teuluoedd geisio byw mewn heddwch gyda thi o ddiw. Diolch, Manon.
Bydd allenus i am goleuni ar ddechrau'r gwasanaeth. Diolch i'r Rhys. O'n i'n methu peidio defnyddio Rhys bore yma yn y gwasanaeth. Y geiriau'n dod, chi'n gyfarwydd yn nhw o Efengil Iowan, a fi'n siŵr fyddwn ni'n clywed lot mwy o'r geiriau yma dros yr wythnosau nesaf. We'll be hearing much more of these words, I'm sure, over the next few weeks with Christmas coming up. A mae heddi, wrth gwrs, yn sydd yn cael ei nodi yn yr calendar eglwysig fel arfer, sef Crist y Brenin, Christ the King Sunday, which is normally the Sunday that precedes Advent. And therefore, we think of kings. When we think of kings, what do we think? We think of people in big gowns, possibly. Ni'n meddwl am bobl sydd yn teyrnasu yn arweinwyr. Ond wrth gwrs hefyd, mae rhaid ni gofio bod brenhinoedd yn gallu bod a enw eitha drwg ganddyn nhw am fod yn ddrygionus. Some kings have quite bad reputations, haven't they, over the years, and history have depicted some kings and possibly have twisted a little bit of history over the years. We're supposed to think of them as heroes now, but look into them deeper, and we see something quite different. Ond wrth gwrs, tywysog tangnefedd yw'n Iesu Grist ni. He is our Prince of Peace, the King that we speak about. Dim ond yn ddiweddar ddealles i bod rhywbeth o'r enw mynegau heddwch byd eang. Chi wedi clywed amdano fe? Have you heard of the World Peace Index? Have you heard about it? Apparently there is one. Hynny yw, lle mae asiantaeth yn penderfynu pa mor heddychlon y mae'n byd ni heddi. It tells us how peaceful our world is today. Yn anffodus, mae asiantaeth Vision of Humanity yn nodi bod yna rhyw 56 o frwydrau yn parhau yn ein byd ni a draws y byd. A dyma'r mwyaf ers yr ail rhyfel byd. Maen nhw wedi dod yn fwy rhyngwladol, gyda gwledydd eraill yn ymuno mewn 92 o wledydd erbyn hyn yn ymuno mewn yn y brwydrau yma. Ac ers sefydlu y mynegau byd eang, mae'r 56 yma, fel ni'n gweud, y mwyaf ers yr ail rhyfel byd. A peth sydd yn ein pryderu i mwy na dim yw nôl yn 2019, nodwyd trafferthion yn Ethiopia, Ukraine a Gaza yn man frwydrau, small battles they were depicted as in 2019. And I don't need to tell you more of where we are today. Nôl ym mis Medi, mae yna sil, mae yna ddwyrnod heddwch y byd. The UN has a World Peace Day. Sil sydd fel arfer yn cael ei nodi hefyd gan Gristnogion ar hyd a lled y byd. Ac i ni yn Mynydd yn y capel yn Nghasnewydd fel arfer yn nodi'r diwrnod hynny drwy gael gwasanaeth penodol. Ac felly deunydd sydd gyda fi heddi a rannes sydd gyda rhai syniadau, rhai meddyliau, a rannes sydd gyda ein cynulleidfa ni yng Nghasnewydd sydd gyda fi bore yma. A fi moyn treulio bach o amser gyda chi bore yma yn ystyried sut allwn ni fod yn bobl heddwch? How can we be peacemakers? The UN, the World Day of Peace back in September, we note it every year in our chapel in Mynydd in Newport. And it's an important day for us to think about where do we stand in peace on earth. I can remember I was listening to the radio. I'm a bit of a radio freak, okay, so please. And I enjoy the radio. That's been passed down to me from my father. My father was a huge radio fan. There are radios in our house, in every room. Rhys can vouch for that. And if there's an international... Well, no, we don't talk about international games today, do we? Dim ar ôl ddoi. Pêl-droed, ie, football, yes, ond yn anffodus, dyw rygbi ddim falle mor hapus i ni ar hyn o bryd. Ond ar y radio, ro'n i'n clywed y fath frawddeg have we had too much peace lately?
Imagine that being asked of somebody on the radio by somebody, by the introducer, and I was driving, so luckily there weren't any cars around me. Felly, o'n i ddigon saff, ond meddyliwch bod rhywun wedi gofyn y cwestiwn yna. A ydyn ni wedi cael gormod o heddwch yn ddiweddar. Felly, i ni'n mynd i edrych bore yma ar ein rhan ni. Achos mae'n galed yn dywe. Mae'n anodd i ni fel unigolion sydd yn byw yn y byd mawr yma. Sut ydy ni? Beth yw'n rôl ni yn heddwch y byd? What is our role? Nawr, fi'n gobeithio bod chi gyd wedi cael un o'r rhain. I hope you've all had one of these this morning. Os rydw pawb wedi cael un? No, if you haven't had one, please, I'm not going anywhere until you get one, because we're going to use it now. Os gan rhywun ddim wedi cael un? Ambell un yn y cefn fyna. Os rhaid sba, ti wedi rhoi nhw gyd mas? O, gwych. Diolch. Ac ar y cefn, mae yna salm 133, ac yn y capel ym Mynydd i ni'n darllen salm gyda'n gilydd fel arfer. We recite a psalm together normally in chapel, and I'd like if we can all recite the psalm together. Psalm 133, and mae yn Gymraeg ar y papur. I'm sure if you've got a Bible in front of you, Psalm 133, you can find it's a very short one. It's not too long. Felly, gadewch i ni ddarllen y psalm gyda'n gilydd. Mae mor dda, mae mor hyfryd pan mae brodyr yn eistedd gyda'i gilydd. Mae fel olew persawrus yn llifo i lawr dros farf Aron, ac i lawr dros goler ei fantell. Mae fel gwlith Hermon yn disgyn ar fryniau Sion. Dyna ble mae'r arglwydd wedi gorchymyn i'r fendith fod, bywyd am byth. Mae'r geiriau yma yn hyfryd. Dyw Rob ddim yma heddi, achos mae barf gan Rob, yn dod e? Mae ti a barf yn y cefn fanna. Maen nhw'n dweud wrtho fi bod ni fod i roi olew ar farf, mae barf fach gyda ti hefyd. Maen nhw'n dweud wrtho fi bod chi fod i roi olew ar farf, ydy hwnna'n gywir, mwyn iddo fe fod yn neis ac yn feddal? Ti ddim... Wel, falle bod well i ti ddechrau. Ond maen nhw'n dweud bod, allwch chi ddychmygu chi'n gallu gweld y llun yn dych chi o'r olew yma ar farf fan hyn yn y salm. Mae fod i fod yn gwneud daioni i'r barf, mae fe fod i wneud lles, mae e fod i... It's supposed to condition the beard, apparently, I'm told. There we go. But it's a lovely picture, isn't it? It's a lovely picture, gwlith yn cwmpo i lawr, seeing those water droplets falling down and giving life and nourishing, yeah? And at the beginning, not only does the psalm say, mae'n gweud wrthyn ni mor dda pan mae brodyr yn eistedd gyda gilydd, nid jyst pa mor dda, ond pa mor, beth yw'r gair, hyfryd. Yeah? Not only does it say how good it is, but how wonderful it is as well. How good, and the word is pleasant, well, wonderful, pleasant. I think we're in the same domain. A mae'r darlleniad nesaf fi moyn darllen i chi bore yma yn dod o llyfr proffwyd Micah. I'm going to read now from the prophet Micah, and from the 4th chapter. And I think the 4th chapter, if you're following in the Bible, in the English Bible, it's on page 942. Yeah, chapter 4, and I'm going to be reading from verses 1 to 5. Dyma ni mynd. Yn y dyfodol, bydd mynydd teml yr arglwydd wedi osod ar ben mynyddoedd eraill, a'i godin uwch na'r bryniau. Bydd y gwledydd i gyd yn llifo yno, a llawer o bobl yn mynd yno a dweud, dewch, gadewch i ni ddringo mynydd yr arglwydd a mynd i deml Duw Jacob, cyn iddo ddysgu ein ffyrdd
iddo ddysgu ein ffyrdd i ni ac i ni fyw fel y mae am i ni fyw. Achos o Seion y bydd yr arweiniad yn dod a neges yr arglwydd o Jerusalem. Bydd e'n barnu achosion rhwng y cenhedloedd ac yn setlo dadleuon rhwng y gwledydd mawr pell. Bydden nhw'n curo'u clyddfau yn sychau aradur a'i gwaiwff yn grymanau tocio. Fydd gwledydd ddim yn ymladd i gilydd, nac yn hyfforddi milwyr i fynd i ryfel. Bydd pawb yn eistedd dan ei wynwydden a'i goeden ffigys ei hun, heb angen bod ofn. Mae'r arglwydd holl bwerus wedi addo'r peth. Tra mae'r gwledydd yn cwmpas yn dilyn ei diwiau ei hunain, byddwn ni yn dilyn yr arglwydd ein diw am byth bythoedd. Ac wedyn ni mae'r un darlleniad bach arall o Efengyl Marc i orffen y salm ac yna yr Hen Testament a'r Efengyl. A dwi'n darllen fan hyn o Efengyl Marc o'r 9fed bennod. A beth sy'n ddiddorol fan hyn yw, I'm going to read a little bit from Mark, the 9th chapter of Mark. And the title on this part is Who is the Most Important? Now, when we talk of kings and leaders, we know in our own minds, don't we, who these who think they are important are, or who think they are important. But this part is about pwy ydy'r pwysica and questions that were asked of Jesus. Dyma nhw'n gadael yr ardal honno ac yn teithio trwy Galilea. Doedd gan Iesu ddim eisiau unrhyw un wybod lle roedden nhw, am ei fod wrth i'n dysgu ddisgyblion. Dwi, mab y dyn, meddai wrthyn nhw, yn mynd i gael fy mradychu i afael pobl fydd yn fy lladd. Ond ddeuddydd ar ôl cael fy lladd, byddai hi'n dod yn ôl yn fyw. Doedd gan y disgyblion ddim syniad am beth roedd e'n sôn, ond roedd arnyn nhw ofn gofyn iddo. A dyma nhw'n cyrraedd Capernaum, pan oedd yn y tŷ lle roedden nhw'n aros, gofynodd Iesu i'r disgyblion, am beth oeddech chi'n dadle ar y ffordd? Ond roedd neb ateb. Roedden nhw wedi bod yn dadlau pwy oedd y pwysica. Ac eisteddodd Iesu lawr a galw'r 12 disgybl ato ac meddai wrthyn nhw, rhaid i'r sawl sydd am fod yn geffyl blaen ddysgu mynd i'r cefn a gwasanaethu pawb arall. Nawr te, we have to go to the back. How many of us are happy to go to the back sometimes? Just come on the tube from Herne Hill. Nobody wanted to be at the back. Everybody was trying to get to the front. A gosododd blentyn bach yn y canol o'i blaenau. Yna cododd y plentyn yn ei freichiau a dweud wrthyn nhw, mae pwy bynnag sy'n rhoi croeso i blentyn bach fel yma, am ei bod yn perthyn i mi, yn rhoi croeso i mi. Ac y mae pwy bynnag sy'n rhoi croeso i mi, yn croesawu'r un sydd wedi fy anfon i. Ac felly ni'n gwybod, chi'n cofio'r mae'r adnod yna'n dod i'r meddwl yr olaf fydd flaenaf, yn dyfa? The last becomes the first. Yeah, how easy is it for us to go to the back? I Dduw bod diolch am ei air sanctaidd. Ac ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd to, na i roi'r emyn cywir i chi tro hyn. I will give you the right hymn this time. Gyn ni'n mynd i emyn rhif 245. Yr Iesu a deyrnasan grwn o godiad hael hyd fachlyd hwn, ei deyrnas a o fôr i fôr tra byddo llewyr hael a lloer. Teyrnasoedd pobloedd o bob iaith yw gariad rhoddant foliant maith. Babanod ifainc llon neu llef yn fore a'i clodforant ef ac yn y blaen 245. Diolch.
Dewch i ni droi ein meddyliau a'n calonnau ar agor a chael cyfle i weddio. Let us open our hearts and quieten our minds for a prayer together. Gweddiwn. Duw pob rhyfeddod, Duw y greadigaeth, rydyn ni'n rhoi diolch i ti ac yn diganmol di am harddwch a rhyfeddod y byd o'n cwmpas. O'r gwyfyn lleiaf i'r mynydd uchaf, rydyn ni'n diolch i ti am fyd natur. In this world you placed humanity. You gave your only Son to bring light to dark world and shine in it. We thank you for those who use their skills and ideas to shape and form the communities we live in, those who keep the light alive and bright. And we praise you for the beauty of nature and the potential of humanity. Cyn ni'n diolch a'n canmoliaeth o fflan di y bore yma, gan wybod ein bod wedi methu a chyrraedd yr hyn a ddisgwyliad i, na chyrraedd y potensial a osodais ym mhob un ohonom. Rydyn ni wedi brifo dy greadigaeth trwy'r bywydau rydyn ni'n ei byw. Rydyn ni wedi brifo eraill gyda'n geiriau yn gweithredoedd hunanol. Rydyn ni wedi niwedio ein hunain wrth geisio enillion tymor byr. Yn ei reiliadau tawel nesaf Dduw, cyffeswn ein gwendidau a down a'n pryderon am fyd toredig ger dy fron. In the next quiet moments, God, we confess our weaknesses and bring our worries about a broken world before you. Gwyddwn dy fod yn gwrando arnom Dduw. We know that you are listening to us, God. Rwy'n ni nerth i gydweithio yn y byd dros heddwch. Give us the strength to live in this world as peacemakers. Gyfynwn hyn yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Wel, bore da, croeso cynnes i aelodau, i gyfeillion ac i ymwelwyr i'n Hoedfa, a croesawn hefyd bawb sy'n ymuno â ni ar y we. A very warm welcome to everyone to our morning service, including those who are joining us on YouTube. A bore yma, mae'n bleser mawr gen i estyn croeso arbennig i'n pregethwr gwadd. Fel ych chi'n gwybod, sef Elin Maher o Gasnewydd, wel, yn wreiddiol o Glydach. Mae'n hun o arweinyddion Eglwys Mynydd Seion Casnewydd ac hefyd yn gyfarwyddwr cenedlaethol rhieni dros addysg Gymraeg. Our guest preacher this Sunday is Elin Maher, who is one of the leaders of Mynydd Seion Chapel in Newport and the National Director of Parents for Welsh Medium Education. Mae Elin hefyd yn fam i 3 blant a ni'n falch iawn i weld fod ei mab Rhys yn cymryd rhan mae'r bore yma. I'm sure many of us remember Rhys, who was faithful in our services and happily took part when he was studying for his masters in London not so long ago. A ni'n falch hefyd i gael cwmni Aidan a Caitlin gyda ni yn yr oedfa bore yma. Felly llawer iawn o ddiolch i chi am dderbyn yn gwahoddiad 2 flynedd ymlaen llaw ac am eich arweiniad y bore yma. A dwi'n deall hefyd bod Elin yn arwen yr oedfa Radio Cymru bore yma hefyd. Ond oedd y gwahoddiad wrthon ni wedi dod cyn hynny. Bydd Elin hefyd yn arwen yr oedfa hwyrol am 6 heno. Di Sul nesaf bydd yn gweinidog nôl wrth y lliw yn ein hoedfa Advent a'n hoedfa hwyrol. Fel mae'r rhan fwyaf chi'n gwybod, bydd cynno Nadolig yr Eglwys ar ôl yr oedfa'r bore. So the chapel's Christmas lunch will take place after our Advent service next Sunday. A mae angen gwybod heddiw, os gwelwch yn dda, faint ohono ni sy'n bwriadu ymuno yn y cynno. Ac wrth gwrs mae croeso i bawb, beth bynnag y gallwch chi gyfrannu tuag at y gost. Well, we do need to know today the numbers for the Christmas lunch. So if you haven't already written your name on the list in the lobby, could you please let Marian or me know after the service if you'd like to attend. Bore di Sul nesaf hefyd, byddwn ni'n ddiolchgar am help i baratoi cyn yr oedfa Advent a'r cinio. So next Sunday morning, we do need help, please, to decorate the Christmas tree and to set up the tables downstairs ready for the lunch. So if anyone can be here by 9 o'clock to decorate the tree, 9:30 to set up the tables, we'd be extremely grateful. Please have a word with us after the service, if you can help. Byddwn ni'n gwerthfawrogi'r cymorth yn fawr. Cofiwch am yr oedfa anffurfiol canol wythnos dydd Mercher am 12:00 gyda the a chyfle am sgwrs i ddilyn. A mae'n hyfryd i glywed Thomas Mafed yn helpu fi gyda'r cyhoeddiadau. Mewn pythefnos ar Ragfyr yr 8ed am 6 bydd oedfa 9 Llith a Charol y Capeli Cymraeg yng Nghanolfan Cymru Llundain am 6 o'r gloch y nos. A wedyn ar Ragfyr y 15ed, ar ôl oedfa'r bore, byddwn ni'n canu carolau tu fas i John Lewis, Oxford Circus, i godi arian i St Mungo's, sef elusen y digartref. A wedyn bydd Cwr Llundain yn cymryd rhan yn ein hoedfa ac yn canu carolau gyda ni wedyn. Felly, dewch i ymuno ni. Please do join us to sing carols outside John Lewis to raise funds for St Mungo's on December the 15th after the morning service. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd i cael te a chyfle i gymdeithasu ar ôl yr oedfa. You're invited to join us for tea and fellowship in the hall after the service. Ac yn nawr fydd yna amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr.
Cyfle arall i ganu nawr a ewn ni at 825. We'll sing again in worship number 825. Dyw a thad yr holl genhedloedd, o sancteiddiau'r denw mawr, dewyllus di awn eler gan delwythau deiar lawr, doed y deyrnas, mewn cyfiawnder ac mewn hedd. 825. Falle bod chi'n ymwybodol bod ymgyrch yr annibynwyr eleni yn canolbwyntio ar Columbia. Christian Aid has this year a campaign, and the annibynwyr in Wales have adopted a campaign called Living Wells. And it's basically supporting Christian Aid in Columbia. And of course, Christian Aid has been in Colombia supporting communities there for over 20 years. And until recently, much of his work has been involved in supporting communities affected by violence. But by today, supporting the peace-building process remains a really important aspect of the work. But the charity also supports women's rights, defending the land rights of Indigenous people and supporting climate change adaptation within agriculture and protection as well of essential ecosystems. Wrth yn bod ni yn edrych ar Columbia pan o'n i'n edrych ar y wlad ei hunan, mae'n wlad sydd, dwi'n siŵr bod chi'n ymwybodol sydd yn mynd trwy
lot fawr o drafferthion, gwahanol drafferthion. Mae'n wlad anferth a heriau daearyddol hefyd, wrth gwrs, yn rhan o greu yr her. Un her fawr hefyd yng Ngholymbia yw her y corfforaethau mawr yma. These large corporations want to come in and decimate acres of land so that they can actually make money. Basically, it's as simple as that. Fe dynwyd fy sylw I leni a I ddau berson oedd wedi dod I Llundain a dweud y gwir yn gynt eleni. Sef dau o'r enw Ruby a Roviro. A maen nhw'n byw yn lle o'r enw, please excuse my Spanish, ond fi ddyle fi fod yn gallu weid Comunidad de Paz neu cymuned heddwch, the Peace Community, yn San Jose de Apartao, yn rhan Uraba Antioquenio yng Ngholymbia. Felly, I probably decimated the name there, so please excuse my pronunciation. Mae'r gymuned yma wedi sefydlu yn 1997, cymuned sydd yn ymroddedig I fyw bywyd o heddwch a di-drais. Cymuned sydd wedi I hamgylchynu gan lawer o rymoedd, rhyfelgar a thrais. And earlier on this year, Ruby and Rivero travelled to the UK from their peace community in Colombia to meet politicians, our politicians, and to share what it means to live in the community. And when the Reconciliation Society of Great Britain had the opportunity to speak to Ruby, they heard that her love for nature and the natural world around her motivated her decision to work for peace. And this is a community, as I say, which is surrounded by different groups, different militia, people who have their own and financial gain at heart. A dwedodd Ruby fel hyn, mae'n rhedeg yn fy ngwaed I wrth fod wrth yr afonydd ac yng nghanol natur. Ath ymlaen I ddweud bod ganddi hoff olygfa yn y gymuned sydd yn edrych I lawr allan ar y goedwig tuag at y mynyddoedd. A mae'n dweud rwyf wrth fy modd yn mynd i'r mynyddoedd, rwy'n teimlo heddwch yno. Ruby says, this is where I feel at peace. This is why I want to see peace. And that is why I work to ensure peace. Ble chi'n teimlo yn heddychlon? Where do you feel at peace? In Newport, I would invite responses. So you can respond if you want to, but I won't put pressure. Lle dyn ni'n teimlo heddwch? Where do we feel peace? I feel peace when we're all round a table as a family, talking, chatting about everything and nothing. Because I know we're all there together. We can be, I don't know, it doesn't have to be anything specific we're talking about. It's just the presence of people that we love. We may find peace in that. Efallai bod ni'n teimlo heddwch yn edrych ar olygfa. Does dim byd gwell gen I wrth bod fi'n gyrru lan I Ogledd Cymru ac ar yr hen hewl mewn I Borthmadog, os ych chi'n gyfarwydd â hi, wrth bod chi'n mynd ar y cob, chi'n troi o Benrhyndeudraeth tu ôl I chi, chi'n troi yn sydyn iawn i'r cob, ac yn sydyn iawn mae e fel rhyw chi'n clywed yr angylion yn canu rhyw halleluia fawr ac yn gweld Eryri. Yes, so Donia, as you come round that piece of road there from Penrhyndeudraeth into Porthmadog, the old road, you don't go through Porthmadog anymore if you're going straight to Caernarfon. But that view, isn't it, is beautiful. We might feel peace there. We might feel peace at home. Falle mae yn cartrefi ni rhywle lle ni'n teimlo'n saff. Mae diogelwch yn rhan o heddwch, yn dwi? Security is a part of feeling peace. Feeling secure that we are somewhere where we're not in any danger. Mae cymuned heddwch Columbia yn ofod cysegredig sy'n aml yn dod ar gost fawr hefyd. Mae'n gymuned bentrefol o deuluoedd fferm ymgynghaliol sydd yn byw gyda'i gilydd. Mae'n bodoli oherwydd bod grwpiau milwrol
a phara firwlol wedi bygwth cymryd tir coedwig i'w ddefnyddio gan gwmnïau rhyngwladol. Ac yn aml i osod ffyrdd i fod yn hawdd i gael mynediad at adnoddau mewn tirwedd anodd tu hwnt. More people are joining this community, which is wonderful in Colombia. More people are finding that this community is doing good. Even people who had possibly in the past have been part of those groups surrounding this community. But living in these peace communities, I'm sure, can be difficult. The communities that live far from everywhere and are sometimes cut off from life and basic resources, each trying to serve each other and protect their country and their lives from the evil of the groups around them. Felly, o ran meddwl am y darlleniadau bore yma, meddwl am y salm, mae mor dda, ydy mae mor hyfryd, pan y mae brodyr yn eistedd gyda'i gilydd. Ac yn Meica, lle i ni'n profi'r heddwch a'r gobaith ym mhroffwyd Meica. A wedyn ni hyn yn cael ei gyferbynnu gan yr elfen o frad yng ngeiriau Iesu a'r anogaeth i wrando ar y rhai sydd yn cael ei gwrthod ac yn achos yma wrth gwrs y plant. Micah talks of hope and living together in peace, where Mark talks about an element of betrayal and the encouragement to listen to those that are rejected in the world. And of course, this case, it was children. We know that there was an element of ganging up on Jesus, wasn't there? We see the same type of behaviour today with social media and news whipping up the noise and hatred. It's bad news we tend to see and hear first, rather than the good news. Mae newyddion da, mae'n debyg, yn ddiflas. Oeddech chi'n gwybod na? Apparently, good news is not good news to put at the beginning of news. They tend to put it at the end, and then something to cheer us up before we go. Newyddion da yn ddiflas. Meddyliwch yn bod ni wedi cyrraedd y pwynt yma yn ein byd ni. Ac wrth gwrs, wrth i ni hefyd gymryd rhan ein hunain yn y clicio ar rhannu, na ddylen ni oedi a menydd a meddwl efallai bod angen i ni i gael ein tynnu i mewn i ymgysylltu â gweinidogaeth heddwch, yn hytrach na gweinidogaeth casineb. Does dim angen i'n gweithredoedd i ni fod yn fawr o gwbl, ond gweithredoedd bach sydd yn trawsnewid y byd. Ac ei dynnu eich sylw chi, drychwch ar y llun sydd tu ôl y salm. O'n i'n dweud bore yma fel arfer, mae gen i sgrin ar tu ôl i fi, a pwynt pwer a bydden ni'n dangos eich chi ar y sgrin, ond bore yma fi wedi argraffu bobl un, a gewch chi fynd ar rhain gytre gyda chi, you can take these home with you and have it as a memento. But this is a piece of work that we've been working on as a community in Mynydd Seion in Newport. The actual person itself, she's called Naz. And Naz is a creative therapeutic, I don't know what you would call her, to be honest. She's probably a therapeutic worker within the community. And Naz creates pom-poms. Now then, how many of you have created a pom-pom ever? Oh, da iawn, da iawn. Mae pom-poms and therapeutic, creating one is therapeutic in itself, I can tell you. Because you're sat there and you're concentrating on getting that wool around that little circle-y thing, and then you have to make sure that it's tied very tight, otherwise the wool goes everywhere at the end. And in the end, now I think mae Edon fan hyn fy ngŵr, pa un o dy pom-pom di, Edon, ti'n gallu gweld o? Aidan's pom-pom is there somewhere. Light blue on the very top ar ei ffenni, yeah? Ond hefyd, roedd hwn yn brosiect mosaic. Okay? Now, mosaic, you will be familiar, I'm sure, with the travesty that was placed upon us in Newport a few years ago, where we lost our wonderful bud mosaic in the centre of Newport, the Chartist mosaic. There is now a smaller one, but the big one, unfortunately, went.
But this is Stephanie Roberts, who's a mosaic artist where we live in Casnewydd, and she's a wonderful artist. And she brought us all together to create 4 different mosaics depicting people who are making a difference within the community. Pobl sydd yn gwneud gwahaniaeth o fewn ein cymuned ni'n Casnewydd. A dyma Naz. Naz sydd yn mynd o gwmpas yn helpu pobl i eistedd gyda'i gilydd, i drafod, ond ar y un pryd yn gwneud y pom-poms. Ac wrth gwrs mae'r elfen o ddefnyddio'n dwylo i wneud rhywbeth yn tynnu oddi ar broblemau'r byd, pryderon sydd gyda ni o ddydd i ddydd. Ac wrth gwrs, beth sydd yn ddiddorol am y mosaic yma, gofynnwyd i ni feddwl am beth sy'n tynnu ni at ein gilydd fel cymuned. Beth yw'r elfennau hynny sydd yn cysylltu ni a'n gilydd. Ac nid jyst ni fel cymuned, achos un person, un gwaith yw hyn, fe ddethon ni gyd gyda'n gilydd ar ôl i ni gychwyn ar y gwaith unigol yma i ddod at ein gilydd i greu ac i orffen, a nath pawb ddod a helpu ni. Ac wrth gwrs, y geiriau ddewiso ni sydd yn dod â ni at ein gilydd oedd calon lan yn llawn daioni, a pure heart full of goodness. Ac emyn sydd yn hefyd yn golygu mwy hefyd mas yn y gymuned. Fi'n sôn am rygbi, sorry, ddyn ôl at y rygbi. I'm sorry to bring back the rugby in again. But of course we sing Calon Lan, don't we, on the terraces when we go to rugby matches. So it was a hymn that we thought would be able to reach out further than us as a community. Ond hefyd fan hyn, beth sydd gyda ni yw darnau bach. Small pieces. I can tell you that those pieces aren't that smooth. They're all different shapes and sizes. But when put together, they look like that. And isn't it beautiful yn dwi'n hyfryd? A mae croeso i chi ddod i Gasnewydd i weld hwn yn y cnawd. Please come and see it. We will have an exhibition in the new year. Ac o gwmpas hefyd, mae'n adlewyrchu, fe welwch chi, rhai o'r patrymau yn adlewyrchu brethyn cartref enghraifft. The Welsh weave you can see in some of the mosaic pom-poms as well that are there. And Naz's project is called Radical Kindness, creadigrwydd radical. And so when we think about what role we have as peacemakers in the world, our role is to do those small things. Yr hyn rhoddwyd i ni o ddwedwyd i ni gan Dewi Sant i wneud y pethau bychain. Achos gallwn ni ddim ar ben yn hunain wneud y pethau mawrion. We can't achieve those big things without doing the small things, bringing those misshaps together, finding each other, finding common aspects in different people. Fe gwrddon ni yn y sesiwn ola phobl, bod ni wedi bod yn byw yng Nghasnewydd ers dros 20 mlynedd erbyn hyn, ond fe gwrddon ni a phobl newydd o fewn ein cymuned ni. Pobl nawr fyddwn ni yn siŵr o'i gweld nhw ac yn gweud helo, shwmai, oherwydd ein bod ni wedi ffeindio rhywbeth cyffredin, ein bod ni wedi creu ychydig bach o heddwch wrth ddod at ein gilydd. Mae mor dda ydy, mae mor hyfryd, pa mae brodyr a chwiorydd yn dod ac yn eistedd gyda'i gilydd. Yma cefnogaeth rhyngwladol ac undod yn gallu helpu a chefnogi pobl fel Ruby a Rufiro. Efallai mai dim ond un cyfarfyddiad oedd eu cyfarfyddiad nhw am hanner awr fach gyda gwleidyddion. Ond mae'r ffaith bod y gwleidyddion hynny nawr yn gwybod amdanyn nhw, yn cryfhau eu hachos nhw. Ruby and Rufiro's meetings here in London, whilst very small and short and probably only about half an hour, what do we get with politicians nowadays? I might get half an hour if I'm lucky. But in that half an hour, in those minutes, they raised the profile of their troubles and their attempts on peace within their communities. Ac mae codi ymwybyddiaeth hefyd yn diwe o y bobl hyn, o ymgyrch ffynhonnau byw yn Columbia,
o unrhyw agwedd lle yr ydyn ni'n gallu cyfrannu at yr heddwch yna, yma Duw gymaint yn moyn drosto ni ac yn crefu arno ni. Mae mor dda, mae mor hyfryd pan mae brodyr a chwiorydd yn eistedd gyda'i gilydd. A dwi'n credu yn darlleniad Meica hefyd, yr un elfen sydd yn haro i yn y darlleniad hwnnw yw pan mae'n sôn am droi cleddyfau yn sychau. Hynny yw, nid yn unig i ni'n troi cleddyfau yn rhywbeth sydd yn helpu'r tir i droi, ond mae'n creu elfennau sydd yn mynd i greu bywyd newydd. Mae'n mynd i rhoi maith a bwyd i greu bywyd newydd. Gwlith Hermon yn disgyn ar fryniau Seion, ffrwythloni, creu bywyd newydd. Ydyn ni'n byw mewn cyfnod hynod fregus yn y byd, yndyn ni? Ac yn yr wythnos diwetha hyd yn oed yn fwy bregus byth. We live in very precarious times in the world at the moment. In the last week, we know that it's intensified. Ond saif ein gobaith yn lle yn yr Iesu. Dyna'r grym sydd ar ein hochr ni. Nid tywysog marwolaeth mohono, ond tywysog tangnefedd. A rhaid i ni afael yn y gobaith y mae Iesu ni roi yn ni fel ei ddilynwyr. A rhaid i ni beidio a digoloni yn heriau'r byd. Amen. Ac i ni'n canu ein hemyn olaf y bore yma. O'n i'n canu hon yn yr ysgol pan o'n i Dewch a Thomas bach nôl mewn i ganu. Mae'n hyfryd clywed yn siarad nôl â ni. Oedd yn had, oedd yn weinidog i hunan, o'n i'n dweud gynnau fach, oedd yn had yn mynd i'r weinidogaeth o Eglwys Lewisham. Cafodd mae stori gyda fi am hwnna, na i ddim yn mewn iddo fe nawr, ond paned y goffi wedyn ni yna i rannu fe gyda chi. Ond fe ath dad, oedd dad wastad yn gweud, paid o stopo rai bach, oedd gyda ni cricedwyr, right? Oedd yn bowlio lawr yr ali pan o'n i'n fach, a'n had yn weinidog. Felly, mae siarad nôl ymlaen yn wych. Diolch am ddod, Thomas bach. Mae'n hyfryd cwrdd â ti. Heddwch ar ddeiar lawr yw ein hemyn ola. Heddwch ar ddeiar lawr gan ddechrau'n fy nghalon ni. Heddwch ar ddeiar lawr, yr hedd a fwriadwyd i ni. Ac yn y blaen, 867. Heddwch ar ddeiar
Llundain fy nghalon ni, it starts in my heart. A bydded i Dduw sy'n feistr ar bawb, rhoi i ni bob goleini a doethineb, i symud ymlaen yr wythnos hon ar lwybrau cymod, ac adeiladu heddwch drwy bob peth a wnawn. Amen.